Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. برنامج أسبوع الدراسة في كتب التراث الإسلامي، هذا اسم البرنامج، أو كما نقول برنامج فتح الكتب. هذه الأنشطة فتح الكتب أو برنامج أسبوع الدراسة في كتب التراث الإسلامي في غاية الأهمية لتعريف الطلاب لتعريف الطلاب بعمق أفكار العلماء القدماء والمعاصرين. التراث الإسلامي بحر واسع، بحر عميق، لا يعرف عمقها إلا العلماء. هذه من مميزات حضارتنا الإسلامية. حضارتنا الإسلامية حضارة مليئة بالتراث الإسلامي كبحر عميق، كأنك عندما تسير على هذا التراث أنت تسبح في بحر واسع وعميق، تجدونه في التراث أفكار كثيرة جدا واختلاف اتجاهات واختلاف الآراء واختلاف الأدلة. كيف استدل بعضهم بهذا أو بهذه القاعدة بينما استدل آخرون بأدلة أخرى؟ وهكذا التراث الإسلامي. كتب ومكتبة التراث الإسلامي التي ستجدها إن شاء الله في الحقيقة ليس فقط الكتب الموجودة في المكتبة. الكتب الموجودة في المكتبة ربما ألوف أو عشرات ألوف، هذا بحر صغير. إنما الكتب التي داخل في التراث الإسلامي أكثر وأكثر من الكتب الموجودة في المكتبة. لا تظنوا أن التراث الإسلامي فقط الموجودة أمامكم. والله لو استغرقتم أوقاتكم كلها في قراءة كتب التراث الإسلامي لن تصل إلى ما يصل هؤلاء العلماء. عندنا أوقات محددة وعندنا عمر محدد، 60 سنة 70 سنة. كل يوم أنت تستخدم أوقاتك في قراءة الكتب أو كتب التراث، يوم بكتاب واحد أو يوم بكتابين. أظن لم يتم بعد بإتمام قراءة كل الكتب الموجودة في التراث الإسلامي وعمرك تنتهي. هذه هي السمة المميزة
معهدنا بانعقاد هذا برنامج فتح الكتب للسنة النهائية الأولى. السمة الأولى يعني تعريف بأفكار العلماء القدماء والمعاصرين من خلال قراءتكم على كتب التراث الإسلامي وعلى مطالعتكم بالأفكار والمذاهب وطريقة استنباطهم بالأدلة وهكذا. وهذه السمة الأولى. السمة الثانية أن الأنشطة فتح الكتب تهدف إلى توسيع أفكار والتفكير طلاب. أولا تعريف، وثانيا توسيع أفكاركم. عندما تتناولون الكتب بخصوص كتب التراث الإسلامي سوف تجدون النظريات، ربما واحد أو اثنين أو أكثركم أول مرة تجدون هذه النظرية. عندما تقرؤون الكتب وتقرؤون أو وتحلون المشاكل أو وتحلون أو تجيبون أسئلة من المسؤولين، هذه مسألة، ابحث وأجب هذه المسألة مستنبطة من الكتب الموجودة في مكتبة التراث الإسلامي. نعم. ثم أثناء مطالعتكم هذه الكتب أنتم سوف تجدون النظريات والقواعد ربما جديدة بالنسبة لكم. وماذا؟ النظريات والقواعد، ثم وحتى طريقة الاستنباط ربما، أو تجدون كيف تختلفون. اختلاف الفقهاء ليس اختلاف الجهلاء، اختلاف الفقهاء مستنبط من أسس قوية وأفكار متينة وأدلة قوية، ليس مبنية على أفكار عشوائية. تعرف أفكار عشوائية؟ أفكار عشوائية يقول ما شاء كما شاء بدون أي ربط أو بدون أي أسس، على كل حال ينطق ويفتي مع أن فتواه خطأ، مع أن فتواه غير قوي، لا يستنبط على أسس قوية وقواعد وهكذا. لكن سوف تجدون أمام هؤلاء العلماء والفقهاء القدماء والمعاصرين النظريات والقواعد وطريقة استنباط الأحكام وحتى طريقة اختلافهم. كيف تختلفون؟ كيف يختلفون هؤلاء الفقهاء؟ وكيف يتناقشون بينهم مع الأدلة؟ وهذا مما يجعل آفاقكم واسعا ومفتوحا. ولقد ناقش العلماء في الماضي أشياء تتعلق بالمستقبل، هذا مهم. سوف تجدون في كتب التراث الإسلامي علماؤنا القدماء وفقهاؤنا في الزمن الماضي يناقشون أشياء تتعلق بمستقبلنا اليوم، تتعلق بمسائل التي نحتاجها اليوم في حياتنا اليومية. وهذا معناه توسيع الآفاق والأفكار بالنسبة للطلاب من خلال هذا فتح الكتب
أو هذا برنامج أسبوع الدراسة في كتب التراث الإسلامي. نعم. أبنائي، أنتم اليوم طلاب المعهد، وسوف تصبحون إن شاء الله في المستقبل علماء المستقبل، وسوف تواجهون تحديات تتعلق بمشاكل المجتمع سياسيا، اقتصاديا، اجتماعيا، دعويا، فقهيا، عقيدة وشريعة وما أشبه ذلك. لذلك يجب عليكم فهمها فهما جيدا والقدرة على الإجابة عنها بشكل تام، لأنكم علماء المستقبل. نريد أن تواجه هذه التحديات وأن تجيب هذه التحديات بإجابة صحيحة قوية متينة مبنية على أسس صحيحة وقواعد فقهية التي استخدمها فقهاؤنا وعلماؤنا القدماء. مفهوم كلام؟ لذلك يجب أن تكون إجاباتكم مبنية على أسس قوية وليس مجرد إجابات عشوائية. نريد أن تكون أنتم ليس مجرد علماء عاديين، علماء عوام، لا، علماء مثقفين. نريد أن تكونوا من خلال هذا البرنامج إن شاء الله تصبحون علماء مثقفين، وليس مجرد مثقفين فقط يعرفون ظواهر المسائل فقط، لكن أنتم نريد أن تتعمق جيدا بهذه الكتب حتى تعرف لب المسألة. وثالثا، أولا تعريف بالأفكار، ثانيا ماذا؟ توسيع، وثالثا تهدف هذه الأنشطة إلى تدريب وتعزيز مهاراتكم في اللغة العربية. شوفوا، اللغة العربية هي المفتاح الوحيد لفهم التراث الإسلامي. لن تفهموا التراث الإسلامي فهما صحيحا وجيدا إلا بفهم اللغة العربية فهما جيدا. لماذا؟ كتب التراث الإسلامي معظمها إن لم نقول جميعها تكتب وتطبع وتقرأ وتسمع باللغة العربية. اللغة العربية إذن بالنسبة لكم في هذه القضية آلة تساعدكم لتسبحوا في البحر الواسع. اللغة العربية إذن بالنسبة لكم في هذه القضية آلة تساعدكم لتسبحوا في البحر الواسع والعميق حتى لا تغرق. وصلت في وسط البحر ركبت السفينة ثم في وسط البحر دخلت إلى البحر ولم تستطيع أن تسبح، ما الحصل؟ الغرق. الغرق والموت. إلا إذا كان أنت تستطيع أن تسبح وأنت تستطيع أن تلاحظ وتنظر جمال المنظر داخل البحر.
Ya laha min jamal dakhil al-bahr. واحد يستطيع أن يسبح سباحة جيدة عندما دخل إلى البحر العميق وتسبح إلى التحت ثم إلى التحت، هو سوف يجد جمال المنظر في داخل البحر. وهكذا سباحكم في مكتبة التراث الإسلامي باللغة العربية. عندما تسبح في بحر التراث الإسلامي أنت سوف تجد جمال المنظر وجمال القراءة ومتع الذوق في بحر التراث الإسلامي. وهكذا فتح الكتب يجعلكم واسع الرؤية لأنكم تعرفتم بعشرات الكتب أو بمئات الكتب، وتعرفتم بعشرات العلماء أو بمئات العلماء يتناقشون بعضهم بعضا ويستنبطون الأحكام في مسألة واحدة أو في مسائل عديدة، وليس فقط من كتاب أو كتابين، وإنما من كتب كثيرة. وبالتالي تصبحون علماء مثقفين ومفتاحه اللغة العربية. مفهوم كلام؟ رابعا أو السمة الرابعة فتح الكتب هو تدريب على الاجتهاد كما اجتهد العلماء والفقهاء السابقون. يعني عند مشاركتكم في هذا البرنامج كأنكم تصبحون مجتهدين معاصرين الذين سئلوا وأفتوا بعلم وأسس قوية. هناك أناس سئلوا وأفتوا بغير علم رؤوسا جهالا. عندما سئلوا، هذا في حديث النبي، حتى لا يتخذ الناس رؤوسا جهالا. رؤوسا جهالا هؤلاء الذين سئلوا أو قدمت الأسئلة إليهم أفتوا بغير علم، وهؤلاء ضلوا وأضلوا. ضلوا لأنهم غير مثقفين وغير أهلين وغير قادر على الاجتهاد، وأضلوا لأن فتواهم لا يستنبط على أسس قوية وعلى قواعد صحيحة وعلى أدلة قوية. هذا ضلوا وأضلوا. لذلك لأنكم إن شاء الله تصبحون علماء المستقبل، علماء مثقفين، هذه الأنشطة أو هذا البرنامج يعتبر تدريب على الاجتهاد. على الأقل أنتم تعرفون كيف يجتهدون العلماء والفقهاء. هذه مسألة. كيف طريقة هؤلاء الفقهاء والعلماء الوصول إلى استنباط الأحكام؟ كيف طريقتهم الوصول إلى الحكم، الوصول إلى الاستنباط، الوصول إلى النتيجة؟ طبعا هناك مسار طويل، نقاش طويل بين الفقهاء، بين المذهب إلى مذهب، بين الرأي والرأي، يتجادلون يختلفون. على الأقل تعرفون جيدا طريقتهم للوصول إلى استنباط الأحكام. والخامسة أخيرا أن برنامج فتح الكتب
yu'tabar ijazatan 'ammatan min syuyukhil ma'had ila kafatit tullab allati tahtawi jami'al kutub al-mawjudah fil maktabah bal fi maktabati at-turathil islami. Hadhihi hiya al-khamsah atau simat al-khamsah li barnamij Fathul Kutub al-mawjud fi hadzal ma'had, wa antum insyaallah khilala al-usbu'ain aw thalatha asabi' sawfa tusharikuna fi hadzal barnamij bidayatan min al-muhadarah al-'amah tahtawi ala qawaid wa nadhariyat thumma al-bahas والنقاش والمناقشة ثم الكتابة وبعد ذلك سيمينار وبعد ذلك يوتيوب. خلاص إن شاء الله تمام. استفيدوا هذه الفرصة الغالية واسعوا إليها بكل حماسة وجهاد واجتهاد. مبارك وميسر وموفق لكم جميعا. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Selamat mengikuti Fathul Kutub ini dengan baik, ikuti dengan baik, cermati dan jangan lengah, jangan ada 1 menit pun yang kalian lengah darinya, karena ini pendidikan yang amat sangat penting. Pertama, memperluas cakrawala berpikir kalian. Pertama adalah mengenalkan dulu. Dengan adanya Fathul Kutub ini kalian menjadi kenal dengan ulama-ulama kita. Menjadi kenal dengan fuqaha-fuqaha kita. Bukan sekedar kenal nama dan biografi, tapi kenal pemikirannya. Ternyata Imam Syafi'i dengan madhabnya seperti ini cara berpikirnya. Ternyata Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi dengan madhabnya masing-masing begini cara berpikirnya. Ya, Asy'ari, Maturidi, Mu'tazilah bahkan masing-masing punya cara berpikir yang kalian akan mengenalnya melalui pendalaman-pendalaman selama Fathul Kutub ini. Bahkan mufassir-mufassir, at-tafsir wal mufassirun. Ya, jadi bagaimana corak tafsir? Ada tafsir bil ra'yi, tafsir bil ma'thur, ya, kemudian ada lagi at-tafsir as-sufi, at-tafsir al-fiqhi, at-tafsir al-falsafi, at-tafsirul ilmi, pendekatan-pendekatan tafsir dari berbagai macam sudut pandang. Ada yang pendekatannya adalah sains, jadi melihat Al-Quran dari dimensi ayat-ayat yang mengandung sains. Melihat Al-Quran dari dimensi ayat-ayat yang mengandung hukum. Melihat Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran dari dimensi yang mengandung ayat-ayat yang berbicara tentang, bahkan ada yang sekarang pendidikan. Jadi bukan sekedar mengenal nama ulama kita, tapi mengenal pemikirannya, mengenal madhabnya, mengenal coreknya. Itu pertama. Yang kedua, Fathul Kutub ini memperluas. Kalau kamu sudah mengenal, akhirnya kamu jadi luas. Akibatnya mengenal kemudian pasti meluas pemikirannya. Sehingga yang kamu tahu bukan perspektif sempit, tapi yang kamu tahu adalah perspektif yang lebih luas. Dengan perspektif yang luas, apalagi yang diketahui bukan cuma 1 orang, 2 orang, bukan 1 ulama, 2 ulama, tapi banyak ulama, maka dengan demikian cakrawala berpikir kita menjadi semakin luas. Spektrum berpikir kita menjadi semakin luas. Yang ketiga, apa tadi? Yang ketiga, ini adalah menguji kemampuan bahasa Arab, sekaligus melatih atau menajamkan bahasa Arab. Akan kelihatan, oh ternyata bahasa Arabku masih sangat jauh. Bahasa Arab yang kita pelajari untuk apa?
untuk berbicara dengan orang dalam bahasa Arab. Orang Arab paham, kita paham. Mereka bicara, kita paham, kita bicara, mereka paham. Yang kedua, tentu saja untuk memahami agama dengan baik. Al-Quran dalam bahasa Arab, hadis dalam bahasa Arab. Kitab-kitab yang ada dalam turas Islam itu, kalau nggak mengatakan semuanya, mungkin hampir semuanya menggunakan bahasa Arab. Perdebatan-perdebatan mereka pakai bahasa Arab. Sehingga kalau kalian tidak menguasai bahasa Arab dengan baik, akan merasa, masing-masing pribadi akan merasa, oh ternyata bahasa Arab saya masih amat sangat jauh. Ya belajar, tingkatkan lagi. Ini menguji bahasa Arab, tes. Sampai di mana bahasa Arab itu dapat difungsikan. Selama ini yang kalian sudah praktekkan adalah bahasa Arab dalam percakapan. Iya, oke, clear, sudah. Meskipun masih banyak kekurangan. Tapi kita tingkatkan lagi bahasa Arab dalam pemahaman kitab. Melalui Fathul Qutub ini adalah salah satu cara bagaimana menguji kompetensi bahasa Arab dalam konteks pemahaman terhadap kitab. Turas Islam itu seperti lautan yang luas dan dalam. Bahasa Arab itu alat untuk kamu berenang menyelami lautan itu. Kalau bahasa Arabmu nggak bagus, maka bacaanmu terhadap turas jadi terbatas. Atau malah malas. Seperti orang di tengah laut, nyebur ke laut, nggak bisa berenang, tenggelam dia. Tapi orang yang bisa berenang di tengah laut, dia akan menikmati dan mengeksplor dalamnya, keindahan dalamnya laut itu dengan amat sangat baik. Kalau kamu bahasa Arabnya baik, membaca turas itu enak sekali, itu betah itu, melihat keindahan lautan yang luas itu. Turas ibarat laut, ketika kamu bisa menyelam, punya keahlian untuk berenang, punya keahlian dan kemampuan untuk berenang, menyelam, ya, apalagi pakai alat bantu, wah itu akan semakin luar biasa. Yang keempat ini adalah semacam training atau pelatihan beristihad. Ya. Jadi kira-kira merasakanlah. Kalau tadi tahu bagaimana ulama beristihad, sekarang latihan beristihad. Supaya merasakan, oh ternyata ulama dulu itu untuk sampai pada kesimpulan, untuk sampai kepada hasil hukum, produk hukum itu prosesnya panjang, berliku, berantem dulu, berdebat dulu, ya kan? Adu argumen dulu. Bahkan saking detailnya itu mereka beradu argumen itu sampai amat sangat detail sekali. Minimal kamu ya pura-puranya ikut seperti mereka itu. Ya, kasih masalah, terus ditelaah masalah itu, dipahami masalahnya, kemudian dicarikan dasarnya, kitabnya, kemudian ini menggunakan teori apa, kaidah apa, ayatnya apa, hadisnya apa, kaulnya bagaimana, ulama ada ijma enggak, ada kiasnya enggak, dan seterusnya. Kamu gunakan aja itu al-adillah al-muttafaq alaiha wal adillah mukhtalaf alaiha. Oh ternyata di al-muttafaq alaiha kita enggak bisa ketemu. Mungkin ketemunya di al-mukhtalaf alaiha. Istishankah, istishabkah, ru'yatun nabika, atau satu daro'ika, atau sar'uman qoblanaka, dan lain sebagainya itu. Wah banyak sekali itu. Ya, nah di situ kamu latihan untuk beristihad seperti halnya para ulama dulu beristihad. Dan yang terakhir, Fathul Qutub ini sebetulnya seolah seperti sebuah ijazah umum dari kiai kepada seluruh santri untuk semua kitab. Biasanya ijazah itu untuk satu, ajastu ka hadzal kitab, qabiltu, kan begitu, ya. Jadi satu orang satu kitab. Ini enggak, ajastukum al-kutub al-mawjudah fil maktabah kullukum jami'an. Nah, qabilna, itu selesai. Kira-kira begitu, ya. Nah, itu dalam dimensi lain pengertiannya seperti itu.
Jadi Fathul Qutub ini seolah seperti semacam ijazah, karena kamu sudah belajar bahasa Arab dari awal, sudah mengikuti pelajaran-pelajaran dari awal, itu kan terkait semua nanti. Kamu bisa melihat satu masalah itu dari balaghahnya, al-muhassinat al-lughawiyah, al-muhassinat al-ma'nawiyah. Kamu bisa lihat lagi dari perspektif usul fikihnya, itu ada berapa ratus yang sudah kamu pelajari kaidah, bisa dilihat itu. Oh, lihat lagi dari muqaranah madzhabnya, lihat lagi dari apa? Dari sisi ini dari takhrijul hadisnya. Terus sampai akhirnya ya seperti ulama yang beristihad itu. Ya, latihan istihad. Sehingga ini semacam setelah kalian semua belajar ini ijazah ammah. Silahkan itu kitab-kitab yang ada di perpustakaan dan yang tidak ada di perpustakaan tapi bisa kamu akses. Nanti ada Maktabah Syamilah dan seterusnya itu, anak-anak bawa laptop kan, nanti diinstal dengan berbagai macam program-program yang terkait dengan maktabah. Silakan, itu kan bisa jadi kitab itu tidak ada di maktabah kita secara fisik, tapi ada di digital library. Ya, itu saja. Aku qouli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.